Tini kwraksal jorani 1 PM tamani jorao Jirania SDM Naikolphangni Tribal Welfare Officer Arjit Debbarmani twidulmung bai tei Jonojati Garima Utsav kaisa Jirania SDM ni habanogo workshop panda khlaijakha. O pandao candle mwswngwi chengsai rwjakha MDC Gita Debbarma tei manjak phaikha MDC Jiten Debbarmano khobwi Jirania SDM ni Tribal Welfare Officer Arjit Debbarma akosong. Tei omono karwibo SDM habanokni juda juda adong songrokbo haino manjak baikha. Joya karwi naitongni chini mangpili o. Sub division ni bisingo ba o ni bisingo je kwlainai block ni BDOs tongo, tarpore nini BAC chairman rok tongbaio, BC ni chairman rok tongbaio, o SDM ni jurisdiction kwlainai rok. Chini panchayat samiti ni chairperson bo tongo, koni, Khairpur na, Khairpur, Old Agartala. Hwnkhe o jaga peacefully bibhinno line department officer rok bo tongo, borok bai kok salaikha. Hwnkhe ang to ani elaka guri tongma ba, kwbangma ani elaka o jeta leki mane tongmani, kwrwi wngwi tongmani, aborokno ang kisa ma tisaka, jerokom nini brick soling rok kwrwi tongmani, ADC headquarter songlokno undeveloped wngwi tongmani, Dadapur BC rokni kok, hwnkhe aro community hall kwrwi wng tongmarok, tin charta BC mili phano kaisa phano community hall kwrwi. Borok to social life na, bini samajik kwbangma samung tongo. Hwnkhe nini gathering khaina phano wngthung ba borokni chini kwbangma ritual samung rok tongya diba? Abo hairok para wise khlainani kunu hall rok kwrwi, aboni kok rok ma salaikha. Hwnkhe kwbangma jaga chini twi bai kuwagwi thang tongmani, landslide wngwi tongmani, a matter rok salaikha. Hwnkhe ang asa khaio chini SDM je charge o tongnai tini, additional SDM, bo kahamno response rwkha bolte ang je samano bo note khaikha. Ang asa khaio line department rokno bo perfectly instruction rwui a samung rokno datino settle khlai rwmani. Hwnkhe settle khlaiya hwnkhe to chwng follow up ma khainai, bono teisa ma saunai, chini BC ni theke jeta proposal rohorna nangmani abo chwng rohornai. Hwnkhe main kok hwnkhe jeta cremation, simalwng jaga rok. Borok soknani thang hwnkhe watwi rok phaikhe borok dead body yakarwi rok nogo phaima tongma rok. Obo khe belai kheno pathetic obostha hai se. Aborok I have seen in my constituency area hai se. A ghotona rok ang nukha. So ang belai kheno abono mane pathetic condition ni uansukha. So aborokno bahai khe overcome khlainani aborokno salaikha. Hwnkhe ritimoto jeta chini line department ni borok rok wngya khe ba chini samung khlainai rok borok guideline saka bahai bahai khe wngnai. Chini BC ni theke kaisa resolution thana nangnai. Nichoi a jaga nangkhe ang recommend khlai rwnai. Tarpore omo khe chwng follow up ma khainai, tei upper level o ma twlang. Eta kaisa most important, abo hwnkhe yango chini Khoyerpur constituency ni bisingo charte BC tongo. Bardhaman Thakur, hwnkhe Radha Mohanpur, West Radha Mohanpur, a BC rokni dirghodin kaisa belai kheno birat ekta problem. Abo hwnkhe bongni documentation khaina thang tini, bishes khlaiwi PRTC jephuru khlaio, aphuru hwnkhe bongni BC ni bumung gram panchayat wngwi thango. Bisingwi kaya. Jemon Bardhaman Thakur phano, Bardhaman Thakur to original abo to chini ADC ni under o abo to VC, kintu kagoj potro hwnkhe abo gram panchayat wngwi kai phaio. Bardhaman Thakur gram panchayat. O matter hwnkhe belai kheno sensitive, abono twi chini jonogon rok belai kheno react khlai tongo. Borok o matter bo tini o meeting o kasaka. Chini o jagani Tribal Welfare Department o je samung khlai tongnai Arijit Babu, bini nojoro bo twlangjak kha. Bo ano sao abo meeting ni minutes o kakha, already panchayat department abo o kok kasaikha. Abo ang borokni bisingtwi no abo settle wngthung abo ang naio. Hingkai abo belai kheno sensitive wngwi tongkha, chini borok rok belai kheno abono twi kewas. Hamesa ang sajagwi tongkha, "Madam, nwng chwngno obo jeske phano mane dan khlai ma rwnai. A gram panchayat wngwi tongmani abono VC khlai ma rwnai." Abo bongni demand hai se. Public demand no chwng fulfill khlainani bagwi ma chaitok laijak. Hambai.